Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August ni 11, nikhat ni Baibal Thiang relnak Deuteronomy a ngan pahra a hme 12 in 22 tiang. A biatlangpi Pathian nih a duhmi thil. Kha Israel, Bawipa na Pathian nih aan fialmi cu zeidang si loin Bawipa na Pathian ṭih le a lam vialte kha zulh le amah kha dawt le Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak in a rian ṭuan le nihin ah nangmah ṭhatnak ding caah nawl kan pekmi hna Bawipa phungbia le nawlbia hna ulh hi a si lo maw? Zohhmanh, a sang bik van hna le vawlei le a chungah a ummi thil vialte hi Bawipa na Pathian ta an si dih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih dawtnak in na pupa hna cungah a lung a chia i annih hnu i nan tefa nannih cu midang vialte hlan in aan thim hna, nihin ah nan si bang hin. Cucaah nan lung cuarpar cu tan u law lungkhong si ti hlah u, zeitintiah Bawipa nan Pathian cu Pathian hna Pathian le bawi hna Bawi, a lianngan i a ṭhawng i ṭih a nungmi Pathian, duhdanh a ngei lo i ziknawh a la lomi a si. Pa ngei lo le nuhmei cu ding tein bia a ceihpiak hna i mipem kha a dawt i rawl le hnipuan a pek. Cucaah mipem kha daw u, zeitintiah nannih kha Izipt ram ah mipem nan rak si. Bawipa nan Pathian cu na ṭih lai, a rian na ṭuan lai i amah ah naa bek lai i amah min chalh in chiat na ser lai. Amah cu na thangṭhat awk cu a si. Amah cu na Pathian, hi thil lianngan le thil ṭihnung hna na mit nih an hmuhmi a tuahtu hi a si. Na pupa hna nih Izipt ram ah an vung kal tikah 70 an si. Atu ahcun Bawipa nan Pathian nih van arfi zat in nan tam lei ah an ser cang hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 17 a hme 22 in 27 tiang. A biatlangpi a thih lainak a chim ṭhan. A zultu hna cu Galilee ah khan an i pumh dih ṭhan tikah Jesuh nih khan a thawh hna i, Mi Fapa hi mi kut chungah tuan ah pek ka si cang lai. Nannih nih annih nih an thah lai, sihmanhsehlaw ni thum ni ah nunter a si ṭhan lai, tiah a ti hna. A zultu cu an ngaih a chia ngaingai. Jesuh le a zultu hna kha Kapernaum khua i an rat tikah biakinn ngunkhuai khawltu pawl nih khan Peter cu, "Nan sayapa nih biakinn ngunkhuai a pe bal lo maw?" tiah an hal. Peter nih cun, "A pek ko," tiah a leh hna. Peter cu inn chungin a vung luh ah khan Jesuh nih cun a rak hlehkanh i, "Simon, zeitindah na ruah? Aho nih dah vawleicung siangpahrang hna hi ramdang thil luhman le ngunkhuai an pek tawn hna? Cuka rammi hna nih cun maw, ramdang mi nih dah?" tiah a hal. Peter nih cun, "Ramdang mi nih ta, ramdang mi nih ta," tiah a leh. Cun Jesuh nih, "A ṭha ko. Cuti a si ahcun ramchung mi nih cun pek a herh lo. Sihmanhsehlaw hi mi hna hi an thinhunter ka duh lo. Cucaah rili ah va kal law sio va thlah. Na sio hmasa bikmi nga kha a kaa va keu law a kat chungah cun kan pahnih ca i a za ding tangka na hmuh lai. Cun va kal law biakinn ngunkhuai cu va pe hna," tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Catholic Pathian biacawnnak a biatlangpi zumhnak nawlngeihnak timi kong. Zumhnak in nawlngeih cu theihmi bia cungah lungtho tein i dor kha a si. Zeicahtiah zumhnak biatak cu Pathian nih aamah a khaan. Abraham cu mah bantuk nawlngaihnak ca i zohchunh awk a si. Ngaknu thiang Mary cu nawlngaihnak ah a tling bikmi a si. Hebru cakuat nih Israel pupa hna zumhnak kha a thangṭhat i Abraham zumhnak kha a thangṭhat khun. Zumhnak in ro ah a hmuh hngami hmun ah Abraham cu chuah awkah auh a vun si tikah a ngaih i khoika ah dah ka kal lai ti kha hngal lo buin a chuak. Hebru a ngan 11 a hme 8, Genesis a ngan 12 a hme 1 in 4. Zumhnak in biakamhmi ram ah mikhual le Pathian biak awkah a kalmi hna bangin a kal. Genesis a ngan 23 a hme 4. Zumhnak in Sarah nih biakammi fapa kha a pawi. Zumhnak in Abraham nih a fapa ngeihchun kha raithawinak ah a pek. Hebru a ngan 11 a hme 17. Abraham nih cuticun Hebru a ngan 11 a hme pakhat i zumhnak kong a chimmi kha a tlinter. Zumhnak cu kan i ruahchanmi thil hna kha kan hmuh lai, hmuh khawh lomi thil hna kha an um taktak ko tiah lungtliannak kha a si. Abraham nih Pathian kha a zumh i cucu a dinnak ah a relpiak. Rom a ngan 4 a hme 3, Genesis a ngan 15 a hme 6. Abraham cu a zumhnak a fek caah a zummi vialte hna an pa ah a cang. Rom a ngan 4 a hme 11, 18 a ngan 4 a hme 20. Genesis a ngan 15 a hme 5. Biakam Hlun cu mah zumhnak kong tette khannak ah a ram ngaingai. Hebru cakuat nih Pathian hnatlaknak a hmumi pupa hna an zumhnak kha thangṭhat in a ṭial. Hebru a ngan 11 a hme 2 in 23. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan caah a ṭha deuhmi thil kha a hmuh chung cang. A Fapa Jesuh zumhnak vel kha a si. Hebru a ngan 11 a hme 40, a ngan 12 a hme 2. Ngaknu thiang Mary hi zumhnak in nawlngeihnak kha a tling bik in a ngeimi a si. Zumhnak in Mary nih vancungmi Gabriel thawngthanhnak le biakamnak kha a cohlan i Pathian caah a si kho lomi zeihmanh a um lo ti kha a zumh. Cucaah zohhmanh, keimah cu Bawipa salnu ka si, na bia bangin ka cungah tling ko seh, tiah a ti. Luka a ngan 1 a hme 37 in 38. Genesis a ngan 18 a hme 14. Elizabeth nih a biak. Bawipa nih a chimmi bia kha a tling lai tiah a zummi nu cu thluachuakmi a si. Luka a ngan 1 a hme 45. Mah zumhnak ruangah hin Mary cu mi vialte nih thluachuak nu tiah an auh. Luka a ngan 1 a hme 48. A nun chung vialte le a fapa Jesuh vailam cung a thih tiang hmanh ah Mary a zumhnak cu aa hnin bal lo. Luka a ngan 2 a hme 35. Pathian bia a tling lai ti kha a zumh zungzal. Cucaah bupi nih a thiang bik zumhnak pum a langhnak tiah Mary kha a upat. Ka zumhmi ka hngalh. Pathian lawnglawng zumhnak. Zumhnak cu minung nih pumpak in Pathian kan i behnak kha a si. Cu he ṭhen khawh a si lomi cu Pathian nih a phuanmi biatak vialte kha cohlannak a si. Pumpak in Pathian i pekchanhnak le a biatak kha cohlan a si bantukin Khrihfa zumhnak cu midang zumhnak he an i dang. Mah le pum kha Pathian sinah i pek dih cikcek le a chimmi kha tling tein zumh cu a hmaanmi le a dingmi a si. Mah bantuk zumhnak kha sermi thil cungah va ngeih cu san a tlai lo i a palhmi a si. Jeremiah a ngan 17 a hme 5 in 6, Salm 40 a hme 5, a ngan 146 a hme 3 in 4. Jesuh Khrih Pathian Fapa zumhnak. Khrihfa mi pakhat caah Pathian zumhnak le aa tlakmi Fapa zumhnak cu ṭhen khawh a si lo. Khrih cungah Pa lung a tling tuk i Pa Pathian nih amah bia ngaih awkah a kan chimh. Marka a ngan 1 a hme 11, a ngan 9 a hme 7. Bawipa hrimhrim nih a zultu hna kha a chimh hna. Pathian kha zum u, keimah zong kha ka zum ve u. Johan a ngan 14 a hme 1. Kannih nih Jesuh kha kan zumh khawh. Zeicahtiah amah cu Pathian hrimhrim minung a cangmi bia a si. Ahohmanh nih Pathian kha an hmu bal lo. Pa ṭang cungah a ummi Fapa ngeihchun nih amah kha a hngalhter hna. Johan a ngan 1 a hme 18. Jesuh Khrih lawnglawng nih Pathian a hmutu a si caah amah hngaltu le a phuang khotu cu a si. Johan a ngan 6 a hme 46, Matthai a ngan 11 a hme 27. Thiang Thlarau zumhnak. Khrih Thlarau kha a ngei lomi nih Jesuh Khrih kha an zum kho lo. Jesuh hi ahodah a si ti kha minung sinah a phuangtu cu Thiang Thlarau a si. Zeicahtiah ahohmanh nih Jesuh cu Bawipa a si tiah Thiang Thlarau loin a ti kho lo. Korin kuatkhat a ngan 12 a hme pathum. Thiang Thlarau cu zeizong vialte a purhdah khotu, Pathian a ṭhutnak hmanh a purhdah khotu a si. Ahohmanh nih Pathian a ruahnak kha an hngal lo. Pathian ṭhutnak hmanh a pur khotu a si. Ahohmanh nih Pathian a ruahnak kha an hngal lo. Pathian Thlarau lawnglawng nih a hngalh. Korin kutkhat a ngan pahnih a hme pahra in 11. Pathian lawnglawng nih Pathian kha tling cikcek in a hngalh. Kannih nih Thiang Thlarau kha kan zumh, zeicahtiah amah cu Pathian a si. Bupi nih Pathian pakhat te, Pa le Fapa le Thiang Thlarau a zumhnak kha ngol loin a thanh zungzal. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Chinmi ka sinak, Pathian thimmi ka sinak, le va kawk nun zia dawh, Chinmi nih kan philh lo. Kan phun kan hawi, miphun khat kan sinak, ni Pathian sunparnak, le lianngannak lamte. Chinram cu cuam, cim lo par bang ai dawh, Pathian kut ne lang, Chinmi nih kan dawt ee. Chinram dawtnak, iang a thlum hleitertu, pupa hna nunpi mi, dinnak felnak kan chan. Pathian ca le Chinram caah tiin Chinmi nau hna an tho, Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chinpa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chinpa sinak an hngilh lo. Chinram cu cuan cimlo par bang ngai to, Pathian kut ne lang Chinmi nih kan dawt ee. Chinram dawhnak iang a thlum hleitertu pupa hna nunpi nih dinnak felnak kan chan. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nung ai se chi buin Chin nu zong nih Chinpa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chinfa sinak an philh lo. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chinpa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chinfa sinak philh lo. Hring dildel in ummi kan ram dawt le mi ram dang he tahchun awk ṭha lo ee. Tlangchuk hlei le senhri nih an thuami Chinmi kan mit par ah na cuang khun ee. Na cuang ee, na cuang ee, Pathian khuasung khua vun cuan king thil thli vun hran caan khin cungzing ee, thangṭhat ee, kan dai lo ee, cungzing kan Bawi nih ee, kilveng sehlaw. Nai dawhnak nih na mi lung a damter, na iang nih mangbawi. sunparnak langhter. Cung thadi le colian thla tang pa bang kan nin bi zun dawn e hei em sin law. Na chuang e, na chuang e, Pathian kut sung khua van chuan dik zil thli vul than caan kin sung zing e thangṭhat me kan dai lo e sung zing kan bawi ni e kilveng selaw. Na chuang e, na chuang e, Pathian kut sung khua van chuan dik zil thli vul than caan kin sung zing e thangṭhat me kan dai lo e sung zing kan bawi ni e kilveng selaw. Pathian zale Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chin fa sinak an philh lo. Pathian zale Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin Lai pasalṭha Pu Hrang Nawl kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Pu Hrang Nawl cu Reverend Van Lo le Pi Sui Fam nih Thantlang peng Sihhmuh khua ah 1934 kum August thla ni 7 ah an hrin. Amah cu unau pahra chungah a pathumnak a si. Thlatling lo thla sarih in a chuak. A ngakchiat lioah Farrawn Primary sianginn in tanghnih a awn hnuah 1942 July thla ah Japan ralpi a tlun caah cacawng kho loin a nu le a pa sinah khua ah a kir. Japan ral a dih hnu 1945 in 1946 kum ah Farrawn Private Middle School in Mirang ca tangli a awng. Mah sianginn ah mah sianginn ah cun tang sarih a awng i Hakha High School in tangriat a awng. Culio ah Farrawn sianginn ah sayate an bau tuk ruangah tanghra cawng ti loin private saya a ṭuan. 1950 in 51 chung lawng a ṭuan i 1951 in 52 kum ahcun Hakha ah tanghra a kai ṭhan. Tanghra a cawn lioah 1953 kum ah Hakha sii-inn ah cazin rian a rak ṭuan. Cuka a ṭuan lio Hriphi Middle School ah JAT a lawngmi a sok ṭhan i Falam IS nih direct in an pek colh. 1953 in 55 kum tiang sianginn saya a ṭuan. Hriphi khua i cozah rian a ṭuan lioah Saya Thla Or he CE zong an rak thawkpi hna. Kihṭatum le hlasak, hlaremh zong a huam ngaimi a si caah Khrihfabu mino hna nih an rak i bochan ngaingaimi a si. Culio Kawlram uknak cu democracy uknak chan a rak si caah a voihnihnak MP thimnak ahcun i cuh ve ding in 1955 kum ah sianginn saya rian cun a chuak i ramrian ṭuan hram aa thawk. Hakha peng chung mekuang hmunthum, deputy pakhat, nationality pahnih an si. Deputy MP caah thimmi cu Pu Lian Ṭhum a si. Hakha nitlak thlang Southwest in National MP thimmi cu Pu Ral Hmung, Hakha nitlak Northwest in thimmi cu Farrawn khuabawi Pu Hrang Mang an si. Pu Hrang Nawl cu Pu Hrang Mang cuh dingin aa tim. Culio caan i amah nih a chim bikmi bia cu mizapi nih nawlngeihnak ser, cu cozah cu mizapi caah mizapi ta a si tiah a aupi. Cun mi nan ka pek ahcun mizapi ṭhanchonak, mizapi ṭhatnak ding nan ca i rianṭuan kha ka MP rian cu a si ti kha a chim bikmi a si. Pu Ro Thang he an ṭangṭi i Pu Ro Thang le chungkhar, Pu Kap Dun le chungkhar le dawtu dangdang hna nih a herhmi tangka cu an bawmh cio. Pu Ro Thang, Pu Lian Tum le Pu Hrang Nawl nih Hrang Mang cuh ding cu an i tim ko. 1956 kum April thla chungah i thimnak cu hon tuah a si i Pu Ro Thang le Pu Hrang Nawl cu MP ah an hong chuak duk ko. Pu Hrang Nawl cu MP a chuah ah kum 20 kum khat lawng a si i Chinram lawng si loin vawleicung record ah a sang bik, kum no bik in Parliament a hmumi a si. Pu Hrang Nawl cu MP a hmuh hnu cun election return a tuah dih hnu ah thil kalning theihnak ah Chin Affair Minister Pu Za Hre Lian hi Yangkung khualipi ah Parliament section lucut hlan in an rak kal. Amah nih MPC biakamnak, swearing tuahnak le section kainak zong a tuah ve ko nain ziar a ngeitu nih rap a chiahmi cu a pelh i election return na tuahmi aa ningcang lo, a hmaan lo tiah sualphawtnak a tong. Phoih chimrel khawh ding a si ti lo caah a rauhhlan 1958 February thla ah MP sinak in phuahnak disqualify a tong diam ai. Amah cu MP in phuah a si cang caah 1957 kum chungah Captain Mang Tung Nung le Takhin Von Tu Maung he tiah Tidim khua ah an i tong i Chin National Organization CNO party an dirh. 1960 April ah MP thim ding caan cu a hung phan i mee hmuh khawhnak ding caah Pu Ral Hmung le Pu Ro Thang nih cozah nawlngeihnak kha fakpi in an hman. Deputy caah Deputy caah Pu Ro Thang nih a tei i Pu Hrang Nawl cu a sung. Mah election tan ah Pu Ral Hmung cu a cuhtu Pu Thang Sun nih taza a cuai caah Pu Ral Hmung a rak hmuhmi Nationality Conduct Constituency MP hmun cu a hmun lawng ṭhan i thim ṭhannak by-election an hun tuah. Phahsapahlah party in Pu Ṭhio Ling le CNO party in Pu Hrang Nawl cu an hun i cuh ciammam i Pu Hrang Nawl nih a tei. 1960 August thla chungah MP ah a cang ṭhan. Culio ah an sak tawnmi hla cu CNO bochan in ṭhatlonak kan doh lai, nan me put in hmailei ah chuak cio u. Pu Hrang Nawl nih nan hmai ah ka dir zungzal lai, a ti. A biakam bantuk in kan tei ṭheo lai ti hi a si. Asinain 1962 kum March nihnih ni in General Ne Win nih uknak a hon cuh hna caah Pu Hrang Nawl cu MP cun a ṭil ṭhan i a cau ko. Pu Hrang Nawl cu unau cingla rualchan hna nih an bochan tukmi le an i uarthlan tuk lioah General Ne Win nih uknak a hon lak tikah an thin hun tuk ah an pa le an hawile hna nih mangṭam vansang a tlunter. Huat mang kan ram zainga hi vialte lakah khuaben a tong na pu, mangkhar bel na hei bawmh ṭheo ṭung tiin hla an phuah. Kawlram MP dihlak aiawh in England Parliament ah bia chim dingah an thimmi zong zanmang bang a lo dih i amah cu democracy uknak chungah kum ruk te lawng a cawlcang manh. Hi hnu cun ram le miphun caah ṭuan awk le ruahchannak a um ti lo i Khrihfa innchungkhar pastor fa a si caah a nun ah biaknak lei ruahnak kha a ngei ve rih. Innsing MIT pastor Dr. Paul Crasper he an i kom i theology cauk biapi deuhdeuh a relter. Singpaul kong le a theology biapi ngai in an ceihṭi i tampi a rel hnu ah ka zahpi lo Rome a ngan pakhat a hme 16 kha 1962 September thla ah Yangon hruaitu thar press in a chuak. Biahmaiṭhi cu Sayaci Vul Za Thang nih a ṭial. Peh ṭhan ding a si. Bawipa kan ram te ka zoh tikah thinlung mei bang al tawn. Dam seh ti duh ah thlaza kan cam, mitthli he kan ṭap ve. Siseh Bawipa a dam kho hlei lo, zeitindah kan tuah lai? Na kan zoh sawh ko. Luatnak biatak an cohlang duh lo, thihnak lam tu an zul. An ton ding ruah ah thinlung a kuat, lung a fak tuk ee. Na dawtnak hngal lomi an tam tuk rih Bawipa. Thihnak panh in an kal, siseh an thei thiam lo. Na zoh sawh ko hna lai maw Bawipa, thisen fa an si ṭung. An caan ṭha um lio ah hin Bawipa, zaangfah ko hna mu. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.